Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты тагъд рӕстӕг фӕзындзысты фельдшерон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Сараздзысты сӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ хъӕуты медицинон ӕххуыс куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕй. Зындзинӕдтӕ та бирӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу, медицинон уагдӕттӕ цы уавӕрмӕ ӕрхаудтысты, уый. Уӕрӕсейы ӕппӕтадӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ дӕр сӕ хӕсыл нымайынц хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивын. Ныридӕгӕн уал уыдысты Рахизфарсы районы. Лӕмбынӕг ӕркастытӕ рынчынтӕн се нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ цы медицинон уагдӕттӕм фӕцӕуынц, уыдоны уавӕр. Семӕ уыди не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы бӕстыхаймӕ куы бакӕсай, уӕд дзы цыма адӕймаг йӕ къах дӕр никуы бавӕрдта, уый хуызӕн у. Къултӕ хуынчъытӕ ӕмӕ цартӕй дон бынмӕ лӕдӕрсы. Ахӕм у раздзогы фельдшерон-акушерон пункт. Хъӕуы цӕры 500 адӕймаджы. Се ппӕтыл хъуамӕ хӕссой иу дохтыр ӕмӕ санитаркӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндон заууатмӕ ӕрцыд. Цалцӕггонд та уӕвгӕ никуы уыд. Ныртӕккӕ куыд у ӕмӕ дзы цы ис, уый дӕр медицинон кусджыты ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты руаджы. В свое время делали косметический ремонт. Кӕддӕр ма-иу дзы къултӕ дӕр бӕргӕ аив кодтам, нӕ къухты ма хъару куы уыди, уӕд. Ныр та нӕ бон нал у, уӕвгӕ, ӕвналын дӕр нӕ ницӕмӕуал фӕнды. Ӕрмӕст нын куыд нӕ ныккӕла, ууыл архайӕм, нӕ цӕст дарӕм. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы ахсджиагдӕр у, цӕмӕй сӕм ӕмбӕлгӕ цӕст дарой ӕмӕ сын хъӕугӕ медицинон ӕххуыс кӕной. Ацы хъуыддаджы та зындзинӕдтӕ не ййафынц. Дохтыр сӕм дзӕбӕх цӕст дары. Куы бахъӕуа, уӕд хӕдзармӕ дӕр ӕрбацӕуы, уый фӕстӕ ма рынчынфӕрсӕг дӕр ссӕуы. Хостӕй дӕр хъуаг не ййафынц. Ам цыдӕр разади, чи не зонын. Ай кӕс у. Мӕ ацы хостӕ рафыстой, рентген скодтам, адон рахуыстой, ӕмӕ йын базондзыстӕм, куы ссарыс. Бруты амбулаторийы уавӕр дӕр хуыздӕр нӕу. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ рацыдысты бӕстыхай уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон уагдон хъуамӕ алцӕмӕй дӕр фаг ййафа. Фӕлӕ куыд федтой, афтӕмӕй дзы афтид стъол дӕр стӕм иу ран ис. Шкаф для одежды. Где у вас шкаф для одежды? Вот это У нас есть висячий, Да. висячий шкаф для одежды. Импровизированный. Ну и вон та вешалка, да? Да. Нужен шкаф. Шкаф нужен. Скъолайы кӕцыдӕр хайӕ сарӕзтой фельдшерон-акушерон пункт. Дыууӕ азы размӕ йӕ ардӕм рахастой, бындуронӕй йӕ сцалцӕг кодтой. Ныртӕккӕ дзы кусы хсӕз адӕймаджы. Хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй ифтонг у. Уый дын электрон кардиограф ӕмӕ туджы сӕкӕр цас у, ахӕм бӕрӕггӕнӕг. Къуыри иу хатт ӕрцӕуынц специалисттӕ дӕр. Тыхст рынчынтӕ чи уыд, уыдон зонынц алы бон дӕр сӕ зилынц, уколтӕ сыл кӕнынц, сӕ бон цы уый кӕнынц, дохтыр дӕр, медсестра дӕр алы бон дӕр сыл зилынц. Хостӕ дӕр сӕм вӕййы, ну, сӕхӕдӕг дӕр адонмӕ дӕр уыдӕр сӕхӕдӕг. Ӕппӕтадӕмон фронты минӕвӕрттӕ ӕркастысты агъуыстытӕм, сбӕрӕг кодтой сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Стӕй хостӕй хъуаг ӕййафынц ӕви нӕ, уый дӕр. Аныхас кодтой бынӕттон цӕрджытимӕ, сарӕзтой сын ӕрфарст. Сӕйрагдӕр уыдоны хъуыдытӕ сты. Цӕрджытӕ дохтырты куыстӕй ӕвзӕр ницы загътой, ӕрмӕст сӕ сагъӕсы фтауы фельдшерон пункт цы бӕстыхайы ис, уый уавӕр. Сты алыхуызы уавӕр. Фарны хъӕуы сӕ амбулатори у тынг дзӕбӕх, адӕм дӕр дзы хъаст нӕ кӕнынц, ӕппӕлынц сӕ, дохтыртӕй дӕр ӕппӕлынц. Бруты амбулаторийы уавӕр у иу гыццыл ӕвзӕрдӕр. Раздзогы та фельдшерско-акушерский пункт ӕмӕ у тынг ӕвзӕр уавӕры, ремонт дзы 20 азӕй фылдӕр нӕ уыди ӕмӕ хуыздӕр хъуаг сты. Ӕмӕ цы сӕмбырд кӕнӕм, цы информаци у, иууылдӕр ӕрбатымбыл кӕндзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бӕрӕг кӕнынц республикӕйы хъӕутӕ. Ныридӕгӕн абалц кодтой Хохы Карцамӕ, Майрӕмадагмӕ ӕмӕ Дӕргъӕвсмӕ. Ӕппӕт хъӕутыл куы рзилой, уӕд сӕ фӕнды саразын сӕрмагонд картӕ, медицинон ӕххуыс райсӕн кӕм ис, уыдон. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.